Governu liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun esforsu hela oinsá bele lori mate-isin timoroan mai Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kuarta ne'e. Ministru hateten, oras ne'e servisu maka'as oinsá bele tulun timoroan sira iha Inglaterra, hala'o kontaktu ho embaixadór sira iha Portugal no Reinu Unidu, hodi bele akompaña problema ne'ebé mak akontese iha Portugal. Iha prosesu preparasaun ne'e ami sei haree hela koordenasaun ho be ita-nia embaixada ne'ebá. No entantu, atu esplika de'it katak depois de akontesimentu ne'ebé ke mosu iha dia 2 madrugada ne'e, juñu ne'e, iha ne'ebá dala ruma iha ne'e mak hanoin katak manek nonook hela. Mas, pelo contrário, ami halo koordenasaun diretamente kedan ho embaixadora señora Isabel Guterres, embaixadora Timor-Leste nian ba CPLP, señora Laura Brandes, até mesmu embaixadora anteriór, señora Marina Alkatiri hotu, ami halo reuniaun, ami ne'e halo reuniaun, atu bele halo oinsá tulun ita-nia joven sira-ne'e. Depois mós sira na'in-tolu nu'udar inan hotu ne'e, a ver se situasaun sira bele saida. Entaun, ita-nia embaixadora to'o kedan iha Fátima, iha Leiria, iha ne'ebá, iha Konsellu de Ourém ne'e, Distritu Santarém ne'ebá, atu bele ko'alia ho Polísia Judisiária ne'ebé hanesan mak akompaña jornál sira-ne'e, buat hotu la'o hanesan ne'e di'ak hotu. Depois kestaun ne'e iha hela prosesu judisiáriu ne'e, depois husu embaixada atu, sira fatin embaixada atu hein de'it, bainhira kuandu iha rezultadu finál ruma, sira sei informa ba ida-ne'e. Nune'e mós Ministériu Negósiu Estranjeiru simu ona informasaun ka lae liga ho konfrontu timoroan iha Portugal. Karik simu ona nia prosesu oinsá, hatán ba kestaun ne'e, ministru hateten, Portugal kooperasaun Timor-Leste la'o di'ak hela. Emerenciana Pinto, STL News.